Bháilim cúpla céimí an inis go ramsa sean-nós. Agus má bhí tú breanú champa Cúla4 Ar iad a chlumsa sa saora, dólamas cúpla céim agus hí go mite go hálainn inis aimsir iireachtais amach cúpla céim eile róla sein. Mar sin, tosa mu leis an món chéim, agus támuid a go le cúra sús go dtí a 8 géim sa món chéim. Agus tosaí muid mar seo leis a gos yes, tá muid a go kick, síos. Sin písa amháin. Tríla muid sin? Le a hall. Kick, síos. Bhfuil sé sin ad? Tá muid 8 géin acab sin. Mar sin tosa muid ar yes. Kick, síos. Ar chlé. Kick, síos. Ar yes. Kick, síos. Kick, síos. Sin ceathir. Kick, síos. Sin cúig. Kick, síos. Sin sé. Kick, síos. Sin 7. Kick, síos. Sin a 8. Nis, tá léim nó preabbeag chuirteach idir gach ceann. Dúil muid ríiste aontaí, bhfuil muid ré, se go sé se dosach. Kick, síos, kick, dó. Kick, 3, kick, ceathir. Kick, cúig, kick, sé. Kick, 7 agus kick a 8. Ítach. An geamh seo, tá muid goil hímpel i ggheorcail go 10 máil nuair atá muid chayanna. Bhfuil muid ré, cráhain amach, ar ailín. Kick, hían. Kick, dó. Kick, 3 agus kick, ceathir. Kick, cúig, kick, sé. Kick, 7 agus kick a 8. Nis tá na lábha cinál sir agus muid i món damhsa. Ina dhé sin tá sleas chéim ein. Agus cílann sé sin go muid goil ó thaobh go taobh. Tá muid a goil ar yes i dosach mar seo. Breanna? Hín, dó, 3, 4, 5, 6, síos. Bhfuil sé sin ad? Agus ar ais. Hín, dó, 3, 4, 5, 6, síos. Ar yes? Hín, dó, 3, 4, 5, 6, síos. Agus ar ais ar chlé. Hín, dó, 3, 4, 5, 6, síos. Bhfuil sé sin ad? Cear go leor, ar ailín, ar yes i dosach. Hín, dó, 3, 4, 5, 6, síos. Hín, dó, 3, 4, 5, 6, síos. Hín, dó, 3, 4, 5, 6, síos. Brabba. Hín, dó, 3, 4, 5, 6, síos. An bhá. Cés faoinis agurach muid céim eile leis. Tras chéim. Cílann sé sin go tú gáil trasna. Tá a chosies a gáil trasna ar dús. Breanna? Trasna ais a hín, dó, 3. Ríist. Trasna ais a hín, dó, 3. Nis duna muid trasna faoi ró. Trasna ais a hín, dó, 3 agus a hín, dó, 3. Bhuairt tú sin? Duna muid ríiste, bhfuil muid ré. Trasna ais a hín, dó, 3. Trasna ais a dó, 3. Trasna ais a hín, dó, 3 agus a dó, 3. I raid le sin íana? Dúil bud sé gá seile se. Chos chlí. Trasna ais a hín, dó, 3. Trasna ais a dó, 3. Trasna ais a hín, dó, 3 is a dó, 3. Tosa muid ón tús, bun chéim. Hín, dó, 3. Dó, 3. 3, dó, 3 agus ceathir, dó, 3. Cúig, dó, 3. 6, dó, 3. 7, dó, 3 agus 8, dó, 3. Hín, dó, 3, 4, 5, 6, síos. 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 Trasna ais a hín, dó, 3. Trasna ais a dó, 3. Trasna ais, hín, dó, 3 agus cos eile. Trasna ais, hín, dó, 3. Trasna ais, dó, 3. Trasna ais, hín, dó, 3, dó, 3. Ítach a leog.